Molo panjang umur berarti lobi 60 taon umurna tu ginjang. Jadi molo au sesuai dengan KTP, umurhu nuaeng nga jalan 56. Naeng dek nama tong on. Alai adong do songon on. Adong do sada ompung-ompung. Ala ni godang ni umurna sampe nengel. Umurna nga adong 97,8 rate. Iya, ada koma-koma on. Na baen koma ualu pas ulang tahun imana, lobi 8 ari. Aha, perkiraan. Hiro, pahompuna, isungkun ompung on. Ompung, nga sadia umurmu, inna. Boha ma naung nengel. Ro ompung on. Aha ninna. Anduhurhu, inna. Umurmu nga sadia, inna. Dugul-dugulhu, inna muse. Pintor ro ma pahompuna on, ima ma tu pinggolna i. Umur, umur, nga sadia, inna. Dialusi ompung on ma do ba. Boha ma naung nengel. Ai so huboto be amang sadia umurhu. So hupakira-kira be. Ai nga jotjot ai goar Tuhan i. Alai na nengel i pasombu ma songon i. Berarti adong do laban i na nengel tu Tuhan i. Alani panengel-nengel hita nga asa panjang umurta. I do. Ai nga jotjot i ninna goar Tuhan i alai. Alani na nengel be pasombu ma songon i. Jadi nangkaningan hurasa tetap do molo songon on mamestahon jabu, ingkon dibuka do dohot kebaktian kan do nai. Berarti pandita wajib borong di son nangkaningan ate. Songon i ma do ba kan na minggu na lewat di gareja. Ro ma pandita on. Tu hamu amang inang, dung sidung annon parmingguonta, tapatupa do annon marulaon na badia. Jadi di hamu angka naung dohot annon marulaon na badia, asa tongtong ma tinggal di gareja on, ninna. Anggo perasaan ni pandita on na tinggal paling ma annon 30 halak on na rohana kan. Olo, jadi baen roti 30 biji, 30 untuk 30 halak. Hape dung sae ma marminggu ibereng pandita on. Na tinggal adong ma 80. Beh, nga hurang be roti on na rohana kan. Pintor igora ma adong sintua songon na botak si Gurning. Boto do Gurning? Gugur rambut di kening. Amang Gurning, ai buta-buta roti, ai hurang do roti on ninna. Olo amang, ninna. Pintor ro si Gurning on, iengkol karetana, laho imana naeng manuhor. Hape, boha ma ari Minggu kan tutup muse di grosir. Iordong, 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 ndang adong. Mulak ma nion si Gurning on. Amang pandita nami, ai tutup muse sude, ndang adong. Antong boha nama i, o buti ma i. Pere jo tu pudi-pudi ajo. Tolor i manuk ai ma, dadar, lopi annon pas era roti na kan. Ima tong iba sampe asa 80. Ima makan tau ma tong. Marulaon na badia ma. Marrombo ima tong ruas i. Jadi amang guru on. Inong ma amang guru on, mudar hudon. Amang guru on. Iya. Allang ma roti on, dagingku do on. Inum ma amang guru on, mudar hudon, allang ma roti on. Pas ma giliran i tolor nangkiningan i. Pintor ro ma nion, inum ma amang guru on, dagingku do on. Allang ma tolor on, tolorhu do on, ninna. Hanya tolor i ma. Aduh. Kan luar biasa si manis ya. Le, taboto do sude kan? Hah? Le, taboto do sude. Ndang masa hubaen tintin na masa. Tintin na masa di hita borngin on na parjolo parhepengon. Ia parhepengon na sahat tu ginjang on sanga pining dope. Alani pinabotohon tu hamu angka undangan ni Pak Boris, asa ris hamu ro tebel per tebel ro tu jolo. Tarlumobi rombongan ni aporangku Marbun, Banjar. Anggo ketua i nangkin nga ibaen patujolona, alana buti, molo ndang ipajolo ketua i nangkaningan mungkin songon na segan hamu kan? Alani abangku Bang Samsul. Holan on do abangku i portibi na paling timbuk. Lan ia Bang Anda ningon do. Jadi pos do rohangku, jala hamu pe unang laho hamu, ingkon dapotan do hita sude kan? Satu lagu. Na biasana perpecahan di dalam rumah tangga adalah faktor kecemburuan. Ya. Au lan ibereng amanta nama, ibonceng boruboru, i torop. Boto ho ro amantam, na donganna boruboru raki bonceng. Torop i mata, i do. Hape so iboto imana dope, ise na bonceng, mungkin itona, dongan sahuta, manang na dongan STM. STM, saparmingguan. Alani ma muncul lagu on. Jadi nangkaningan Hubuka cerita tentang halak na sorang. Molo adong na sorang, tontu adong do na mate. Alana dalam ngolu on dua kategori do tetap. Songon na nibaen ni Tuhan i, molo adong arian adong borngin, dalam bahasa Batak, motor pit, motor barang. Molo na mangolu dohot na mate, adong na pitpit, adong na bollang. Olo, bollang. Molo na mora dohot na pogos, adong na hansit, adong na sonang. Alai molo ina-ina dohot anak boru, adong na sompit, adong na bangbang. Aha do bangbang, pengalaman do tong kan. Jadi na huceritahon i, bege ma jo. Mate ma da amanta on jam 1. Malam apa siang? Siang. Oh, siang. Habotoan jam 6 sore. Bah. Sanga jogal. Terlalu boto. Olo. Hape tingki na mate on tanganna buti. Ah, tempat do halak Batak pamasukhon songon on tu Batak, ingkon buti do tangan ni na mate. Ro ma angka natua-tua. Boha do puang tanganna on, so boi lompit puang. Buti ma i, mungkin ra biai lalapi begu i. Alak ma jo na malo Siantar inna. Digora ma datu Siantar. Siantar muse. Ro datu on olo. Dibuat datu on rencongna. Sing salabina umnya, umnya, hua, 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 minum. Suh. Suh. Inna. Lipat inna. Dilipat boi. Tokkin nai. Inna muse buti. Nga repot i jolma i kan. Iya, iya, oke, oke. Boha nama on inna. Jauh saya. Hape nga naeng golap. Mulak ma dongan ni na mate on sian belian, dongan marnahan. Oke, dongan na dongan mate, dongan magodang mate. Olo, inna dongan on. Ai boasa ndang itanom dope i kidakki. Ai boha baenon mananom da ba, ndang boi lipat tanganna sai butoltol butina. Ai na mura do obat ni inna. Unang sai dokkon songon i, ai nga sahat tu na tuatua on. Bah, gampang obat ni, au boru mangobati inna. Toho ya, toho. Dibuat ma payung, mandapothon ni on. Nah, nah. Ah, dohot jolma i, ai tabereng jo si anu inna mangobati inna. Dibuat ma imana. Anggo molo ndang toho iba niobati imana, memang las mate hona pasak disi do iba dong na imana. Olo. Amplas tu amplas. I torro ma imana. Jalan balai desa. Didapothon ma na mate on. Kan inna na mate on do buti. I torro imana. Inna imana ma buti. Inna. Kan iba kan kala do nian tuson. Tu buru ate. Olo. Tu jengkol ate. Olo, jengkol tuson. Olo, ninna buti. Lipat ma inna. Lipat. I torso torus. Hape na mamingot do roha ni on na mate on. Na mamingot tingki gelleng hian marpis. Alai molo sala mangaliat hian, molo inna imana buti. Tong do ate. Bah, sala do tuson, marjogal do tuson. Kono do tong. Inna, lipat hamu ma amang inna. Lipat i torso. Amin. Nyot, jadi anak kaningan. Oh. Tapi buti be. Ibu ma tu dia. Jadi mandok hata ma. Sebelum laho tu dia mandok hata ma protokol. Dung sidung annon STM, asa masuk annon ale-ale inna. Masuk ma tong ale-ale. Oh, kata-kata perpisahan ma tadi, kata-kata perpisahan. Loloan na saur matua, inna ma tong, asa na ale-ale. Di tingki ngolu ni damang on, tung mansai godang do siingoton, nah. Las rohana pinompar do sude. Oh. Berarti jago do, jago do. Marsaor ate. Olo, tung mansai godang do siingoton. Kata-kata terakhir ma, kata-kata terakhir. Tung tokkin nai. Alai, inna ma tong. Oh. Tung sada ndang adong sitiruon inna. Bah, i torro pinompar, cabut kau, cabut kau, bagaimana ini? Torro dilempar langsung. Cabut kau, cabut, cabut inna. Balik kau na botol ni on. Selesai. Oh, ima. Ai anggo pitu 100 lelen nai. Masuk ma annon sian ale-ale inna, alana baur na mate on. Hape ndang adong na jongjong sian baoa. Habis ale-ale, tu dia masih anak. Tong do sian ale-ale, alai baur na mate on. Jadi ingkon baoa ma jongjong kan sian ale-ale. Oh. Hape? Ndang adong na jongjong. Jongjong ma ina-ina. Ai kan molo hita Batak kan ingkon sai baoa ale-ale, ina-ina baoa tu sahuta. Ina-ina tong ma. Sebetulna nian ingkon baoa do dison jongjong sian ale-ale. Alana baoa do na jongjong, na tapadopado di tonga-tonganta. Alai ala ndang adong sian baoa, au ma sian ale-ale, sian ina. Asa tangkas diboto hamu amang inang inna. Olo. Taringot tu paralealeanku tu amanta na jolo monding on. Ninna tong. Tangis di mana? Pola tangis. Alai jolo ma sude tu imana. Pola do sada dakdanak sian hami na dua, inna bo. Ba, na boha nama on, na mangulu parjolo apa nama on kan? Oh. Itor dialusi inanta na mangkabaluhon on, itor inna tu bangke ni. Ndang adong be labani, eda. Songon adong wasiat ate. Iya. Alai nangkaning hubege i so marende, anggo ndang tangiang ni da inang, burju ni da inang, poda ni da inang. Sebetulna gabe ginjang do roha ni angka inang songon on ate. Ndang adong tu amang. Seolah-olah hita on naeng hera so martangiang amang. Oh. Hera so tapodai poda ni damang, hera so adong. Kan? Hape sebetulna molo segi partondion, ndang adong lapatan ni inang on. Bah. Jongkonon do na tu Sitagor Tampubolon. Bah. Tulang. Rombak jongkon lagu mi unang saya holan tu ina baen sasaran. Hami ama on. Alana segi partondion do ba. Hita do na jago ba on. Dengan alasan ndang adong na sahat tu ama i. Anggo so marhite sian aha. Berapa di? Sahat tu sia de. Olo. Ai molo boru-boru tu kuburan do japri. Jawabanna. Ia angka boru-boru laho do tu udean i, kan inna do. I do tong. Namun memang anggo kasih sayang tu na mardakdanak. Ina do. Au sandiri siampudan au. Siampudan do au. Aduh. Lebih balga do hurasahon kasih sayang ni omakku daripada bapakku. Iboto ho do laho modom au? Mana? Laho modom porgin nai. Bapa ningku isi au on. Aha i amang inna. Nga jelas. Tuan pirang oma ningku. Aha i amang inna. Di tonga-tonga ni omakku do bapakku modom. Modom ma. Alai pagi-pagi nga i pinggir au. Mula do nai, di do persilat ni otak. Alai tengah bia na lupa on anakku kan. Suhut nai muse. Laho borngin. Iko kupatangkas jo. Bia na lupa na. Laho modom. Bapa ningku. Aha i inna. Oh, nga isi hamu be mana kau. Oma ningku. Aha i. Oh, nga jelas-jelas i do tong-tong. Pagi-pagi ma dungu di pinggir au. Nanggo naeng pergeseran bumi na ra. Hubereng lampu tetap do. Pintu ni kamar tidak ada perubahan. Sahat tu na mate bapa dohot oma. Ndang i ba boi tu ala ni aha i. Potong ma dua-dua ni na roha. I ma jo taringot tu marsiampur. Oke. Alai au ison na janda, ada yang janda sini? Ai au pe nga janda tong au. Adong do sada ina nga janda on. Oh, kisah nyata do. Holan sada do boruna ditinggalhon amantana. Dipabalga-balga boruna on, dipabalga-balga. Mangkirim pian do nion inanta on na manopot boruna on, nian molo boi pandita. I do, asa helana pandita. Hape pandita gagal. Molo ndang boi pandita, guru huria pe tanggalana. Guru huria pe gagal. Oh, gagal. Sintua dohononna sonari adong do dioli sintua. Hape boto ho do, ro ma na mangalap boruna on si Ngatimin. Ngatimin. Molo diboto, maaf yang beragama Muslim, bukan kita mencaci. Kebetulan yang melamar anaknya ini si Ngatimin agamanya Muslim. Iya. Iba ma pestana pas hari Minggu. Ro ma nion tetanggana. Eda. Ai ndang laho ho mamereng pesta ni borumi. Aha ni kecewa ni omak on? Aha ni eda pesta. Takutan de, ndang borungku. Mate pe taho ina. Ndang laho ni omak on tu pestana on. Olo. Dung sataon. Berkembang biak ma boruna on. Berarti sorang ma sada. Olo. Jadi ai ndang laho ai nga tubu hukum. Na hudok tu ho eda, takutan de, ise pe taholon ma mate ina. Ndang laho ni on omak on. Tu pesta ni boruna on. Olo. Nah, alai sepanjang umurta sude, dung 20 taon do ba kan. Mate ma boruna on. Parjolo boruna on. Parjolo i inong nai te. Olo. Parjolo i inong nai. Ro ma parjolo eda. Ai ndang laho, ai nga marujung ngolu borumi. Tor tangis ma daba ni on. Oh, tangis di mana te? I ma da eda. Na saleleng on huparsoada do na borungku i. Alai on nga marujung ngolu, i ma da mungkin ndang laho au bereng i. Nga loja pagodang-godangkon i. Ingkon patuduhononku do paboa na Jesus Kristus pagodang-godangkon i. Ninna omak on. Tu edana on. Olo. Ro ma omak on mamereng boruna on. Holan omak on na manpaimana anggo ndang boruna tu dia. Olo. Iba ma mangkatai, kesempatan mangkatai tu omak on, mangkatai ma omak on. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu, bapak-bapak, yang dewasa, yang remaja, juga langkah-langkah dalu ini mana mandok na baru tubu. Oh, betul. Akulah ibu kandung dari si Roida ini. Tor tangis ma tong si Roida kan. Namun sebelum dia kita antarkan ke tempatnya parsatongkinan itu, saya akan membawakan satu lagu. Tapi demi haporseaon kalian dengan haporseaonku, Dari kalian lah kata-katanya, dari aku lah notnya, ini apa tuh? Coba. Malvinas. Motor aja na laho Julian. Ah, mau lupa. Jadi motor sama kita. Minal aidin al faizin.